Цо гьитӀинаб бакӀалахъ гьабизе бокьун буго нилъер заманалъул унтиялда тӀасан. Гьаб нилъ жаниб бугеб замана кутакалда шукру гьабизе ккараб заманги буго гьабха. Щай абунани, гьале Макка-Мадинаялдаги, цинги доба гӀадина хиралъиги, тӀокӀлъиги, цинги рокьиги, лъиниги букӀинищха добе гӀадинха, но диналъулги дуниялалъулги кӀиябго рахъалъ санагӀалъи, бигьалъи, эркенлъи гьаниб гӀадин доба гьечӀо. Добагицин гьечӀо. Нилъеца кутакалда шукру гьабизе ккараб хӀал бугелъул. Элъ жакъа заман цояб рахъалъан кутакалда туха заман буго, цо заман букӀана цинги вагьабиязул гӀемер бицунеб. Щибаб рузманалда, вагӀзаялда обязательно бакӀалахъ гьабизе кколаан. Дов заман букӀана ЧӀикӀаса КӀудияс, къуддиса абураб, цо-цо жо букӀунин, гӀумруял жаниб цо нухалъ бицани гӀолеб. Цо-цо жо букӀунин, къойил бицине ккараб. Гьав вагьабиязул унти бугин, къойил бицине ккараб. Гьаб жо бичӀчӀичӀунани, чи исламалда витӀун кколарин. Щиб жо вагьабият, щиб жо тӀарикъат, гьалда гьоркьоб батӀа бахъизе лъачӀун. Жакъа заман буго гьанже доб, цинги гъолги гӀодор руссарал, хатир жаниса хӀалтӀизе рукӀаниги загьиралдасан, цинги вагӀза-хабарги гъолъул хӀакъалъулъ къотӀараб, гьанже бачӀунеб лъун бугеб гӀелалда, гъоб цебе цинги гъоз гьабураб жоги, я лъалареб, я кӀочон тараб, гьаниб Дагъистаналда гьабурал питнабиги, гьаниб чӀваралщинал гӀалимзабиги, гьаниб ккарал рикьалабиги, цинги гъобги кӀочон тараб, я лъалареб, цинги яги цо-цояз гъолда гъорлъ гьечӀин абун ккарал, мехалъ гъол гӀадамал гуккулел заман буго гьаб заман. Гьаб заман нилъ кутакалда цӀорор рукӀине ккола. Ватсапазда, группабазда жанивги, интернет-связазда жанивги, соцсетазда жанивги гӀемерал вагӀза-хабар рукӀуна, гӀемерал батӀи-батӀиящес бицунел жал рукӀуна. Жакъа нилъее Абу ГӀумаралги, гъозда релълъаралги цинги нилъее къулу гьезе кколаро. Гьезул вагӀзабазухъе гӀенеккизе бегьуларо. Гьелги щалали лъазе заман щун буго нилъедаха. Лъаларезда бицинев чи гьадинав чи вуго, вац. Жакъаги гьединав чи вукӀана гьев, жакъаги гьадинав чиги вуго, гьес гьадинаб питнаги бекьана, гьадинаб мурадал хӀалтӀулев чи вуго абун абизе заман щун буго нилъеха. АбичӀунани, гъоб нахъеги загьирлъула гъоб. Нахъеги баккула гъоб, тӀибитӀула гъоб нилъеда жани. КигӀан хӀакъаб жо гъос абулеб букӀаниги. Гъос, конечно, цинги хӀакъаб жо абила. АбичӀеб мехалъ гъоб къабул гьабуларелъулха. Абиларищха хӀакъаб жо? Амма доб Иблисалъ абун бугила ГӀиса аварагасда: «Ла илагьа иллаллагь абейин». Абиларин абун бугила гьас. Вагь! Мун капурлъуларищ, вас, гьеб жо абичӀеб мехалъ, цинги щай абулари? Дуца абун абилари. А дицаго абили. Дуца аби абиялъ абиларил абун бугила гьас. Цинги гьелъ дов аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Динука динук». Вореха нужеца дин, диналъул цӀодорлъи гьабе, диналда тӀадчӀи гьабе, мухӀканлъи гьабе, лъихъа босулеб, лъидаса босулеб цӀехе. «Иннама гьува лахӀмука ва дамук». Гьеб дин буго дур биги дур гьанги. Ай, мун вуго дур дин. Хадуб абулев аварагас, «Фанзур гӀамман таъхуз». Дуца хал гьабе, лъидасан диналъул жо, информация дуца тӀалаб гьабулеб бугеб. Лъихъа босулеб бугеб. «Хуз гӀаниллазина стакъаму», жал шаргӀалда битӀун чӀарал чагӀаздасан босе дуца дин. «Ва ла таъхуз гӀаниллазина малу», диналдаса гьетӀарал чагӀаздаса босуге нужеца дин, абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал цинги гьел жалазул кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола. Нилъерго шаригӀатги, нилъерго тӀарикъатги, нилъерго гӀалимзабиги нилъер хӀалхьизегӀан руго. Умумулъа аварагасдаса бахъарал, жакъа щвезегӀан нилъее нахърилълъине чагӀиги, шаригӀат босизе чагӀиги, тӀарикъат босизе чагӀиги, лъалареб жо гьикъизе чагӀиги нилъее руго. нилъее алдол щибизе. Асги батӀаго битӀара ажу абулеб бугин. Абеха, нилъее су битӀараги хӀакъи эвги щибизе къургӀун. ГьоцӀалъа ХӀажияс хӀанца абулеб бугин, лъикӀав чи ван. ЛъикӀав чи вуго эв жиндиего. ДовегӀан вукӀине лъикӀав вуго гьев, абулеб бугин гъос. Къонухалъ рикӀкӀад гьаризе ккола, гъодин чазухъ гӀенеккизе бегьуларо. Цинги дов ХӀасан устарас хъвалеб буго: «إن كان نحويا يصير نحويا، إن كان محويا يصير محويا». Какой учитель, такой и ученик, абулеб ккола магӀна. Цинги дица гьале гьаб кӀалалъ бицунеб жоялдаса дида жаниб бугеб жоялъ нужее цӀикӀкӀун асар гьабула. Гьелъ букӀуна учитель, в первую очередь должен быть воспитателем, абулеб жо. Ва жинцаго гӀамал гьабулеб гьечӀони, ос бицараб жо щиб букӀуни? Гьагъасда релълъарал гъосул ученикалги лъугьуна. Гьединлъидал воре, цӀодорлъи гьабе, диналъул вацал. Аллагьас цӀунайги цинги диналда жаниб загьру жубиялдаса. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.